Long live Pansa, long live. No, Chini media no bele bele kan hambai ribo. Jengtini Ramchandragarh ADC constituency ningai. Jengtini kaisa rally pada narka. Jengjotor saimano. Tini bele keno hatung khazan bising tei jengtini or rally kena thangi tongo. Jengtini Chini Joto amsayo Chini bubagrano hambairiu kaisreli nar laijak joto kami aba kereng thaya tini relik lalai tongo Chini kaisa khatungmani kaisa koktuma sal kolma romboi Chini bubagra Chini bagai Supreme Court je VC election ti boje fight ke tongmani tini final hearing kha tini Chino Honorable Supreme Court Chino Justice Rukha Aban bagai chung Honorable Supreme Court no chung bele kan hambairiwo te chini bubagrano chung on behalf of Arsigat ni joto lukurongai chung bono khulum horo je thanai 2016 no last VC election mani in 10 years ya gulo tini chini bubagrano chaitungman bisingtei bini tridulman bisingtei bini fight khaman bisingtei jeng tini o justice mangkha aban bagai ang chini joto lukurung ang koinen musungo jeng chini bubagrano jeng logiriwi tongkhangke jeng thancha tongkhangke jeng krak tongkhangke jeng chini bubagrano poito tongkhangke jeng salcha bebak jeng je injustice ngi tongmani je jeng chini manthai shoktai tongthai nokthai chathai kokthai bebak jeng sekjagai jeng buibai jeng jalok khiklaijak tongmani obo jeng bebak justice manai aban bagai jeng tini ojarawo chini Arsigat ni joto lukurong ni ngai jeng chini bubagrano baifle hambai te khulum horo te Honorable Supreme Court no jeng hambai riwo tini om haike jeng buskang phaini jorabo chini bubagrano je demand khlai tongmani chini Tripura Accord 125th Amendment Bill Greater Tripura Land ti je chini bora choba khlai tongmani salcha tini ya khanaya salcha chini bubagrano chaitungmani bisingtei jeng o manine bo jeng mannai aban bagai jeng chini bubagrano bagai surinai chini bora sakka ham tongthong bo chini joto lukorong ni suriman bisingtei chini bora tebo strongly bo fight khai chini je tofani mantai soktai na bo firogri manai aban bagai tini o jarabo jeng belegani khatungjak sara Tripura ni chini lukorok belegani khatungjak haino hai jeng chini bubagrano buskang phaini jorabo jeng je buskang je phru choba angkhoro jeng joto lukorok chini bubagrano jeng nongni samung khibi pano jeng chini bubagrano logirui buskang jeng agolainai ane phainai je election no chini ADC election ngthung VC election ngthung jeng chini bubagrano Arsigan lukorongai jeng huge margin by khlai jeng chini bubagrano kablai khlai ro holainai ane jeng joto lukorok jeng chini joto bubagrani joto warriors sok jeng ready tongo buskang jeng chini bubagrano kablai khlai ne bagai hambai Boran chim buzur himata khul jeng tini chini Sonkala je chini party office simi chini Baijalbari ni je schooling ground jara jeng tini rally khamnu bisingtei jeng chini bubagrano hambai lainai te je sumunga ADC election na BJP ba election ngi batai na Tripura mata single batai na bo ba hai abo to chini final jarawo chini je party decision eba chini je higher authority no hoiteno saklai jangnai abonarok nasingi tongdi aboni je election ni bagai jeng joto preparing raijak chini bogora je order bo je instruction no jeng amon follow up kai buskana jeng agonai hambai hambai